Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕ нӕ абон эфиры. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры сырх зонӕ коронавирусӕй хос кӕнынц 75 пациентӕн, 15 дзы сты уӕззау уавӕры. Технологитӕ фӕхуыздӕр кӕнын бандӕвта социалон дзулы гъӕдыл. Ног доны хахх аскъуыддзаг кӕндзӕн Дзауы поселочы цӕрджыты нуазыны доны проблемӕ. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры коронавирусы инфекцийы ныхмӕ хос кӕнынц 75 пациентӕн. Уыдонӕй 15 сты интенсивон терапияйы палатӕйы. Медикты ныхӕстӕм гӕсгӕ, рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр, уӕрӕхдӕрӕй Оттаты Аленӕйы репортажы. 29 ноябрмӕ коронавирусы ныхмӕ хос кӕнынц 75 адӕймагӕн. Уыдонӕй 15 ис уӕззау уавӕры скъуыддзаг цӕуы иу рынчыны реанимацион хайадмӕ акӕныны фарст. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры директоры хӕдивӕг Быценты Индира ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ивгъуыд ӕнцойбонты коронавирусӕй амард дыууӕ адӕймаджы. Один человек крайне тяжелый. Буквально в течение двух-трех часов ему стало хуже. И сейчас решается вопрос о переводе его в реанимационное отделение, где у нас находится пятеро пациентов с коронавирусной инфекцией. Трое из них в крайне тяжелом состоянии. Они находятся на неинвазивной вентиляции легких, а другие находятся на двухпоточном кислороде. И состояние их тоже оценивается как тяжелое. И несмотря на то, что сейчас у нас имеются препараты, не все препараты, но основные для лечения инфекции имеются, в особенности биопрепараты, мы активно пользуемся, не всегда удается нам спасти жизни таких пациентов. Быценты Индирайы ныхӕстӕм гӕсгӕ коронавирусӕй рынчынты нымӕц чысыл фӕкъаддӕр, фӕлӕ хъыгагӕн уӕззау рынчынты нымӕц нӕ къаддӕр кӕны ӕмӕ ацы хъуыддаг баст у рынчындонмӕ уӕззау уавӕры кӕй бахауынц, ууыл. У нас есть тенденция небольшая к уменьшению общего количества пациентов. То есть на той неделе была цифра 82-85, сейчас мы начали 75, это уже хорошо, обнадеживает. Суткӕйы дӕргъы рынчындонӕй рафыстой дыууӕ адӕймаджы. Дохтыртӕ та радон хатт сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй рацӕуой вакцинаци, ӕххӕст кӕной маскӕтӕ дарыны фӕтк. Бирӕ адӕм кӕм ис, уыцы рӕттӕм ма цӕуой, афтӕ ма ӕхсӕнадон бынӕтты кӕрӕдзимӕ дӕрддзӕг лӕууой. Оттаты Алена, Гасситы Арсен, Куымӕридты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дзулфыцӕн комбинаты къухдариуӕгад куыстуаты архайдмӕ бахаста ногдзинӕдтӕ. Ӕххӕст ӕрцыд технологты фӕндон. Хъусдард здӕхт цӕуы нырыккон ифтонгад ӕлхӕнынмӕ. Дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн ацы фӕдыздӕхӕны. Бӕрӕг фӕхуыздӕр уыдзӕн социалон дзулы гъӕд. Дзулфыцӕн комбинаты директор Цхуырбаты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕстаг ӕртӕ мӕйы уыдонӕн бантыст дзул фыцыны технологи фӕхуыздӕр кӕнын. Куыстуаты къухдариуӕгадӕн ма технологиты фӕндтӕй ӕххӕст ӕрцыдысты кӕцыдӕртӕ. Уыдон нымӕцы цалдӕр технологи баиу кӕнын дӕр. Ацы хъуыддагӕн йӕ фӕстиуӕг афтӕ хорз рауад, ӕмӕ ӕгъгъӕл дӕр нӕ уыдысты, ӕмӕ фӕзынд социалон дзулы гъӕдыл дӕр, зӕгъы Цхуырбаты Вадим. Года два тому назад мы из двух технологий сделали одну, а сейчас объединили аж три технологии и вывели свою новую технологию. Часто сейчас приходится слушать, что очень хорошо стал храниться хлеб, очень поднялось качество его, намного улучшилось. И это, как говорится, это бывает очень приятно. Дзулфыцӕн комбинат уадзы дыууын фондз хуызы дзул, ӕмӕ дзы алкӕцыйы гъӕд дӕр хуыздӕр кӕндзӕн уавӕртӕм гӕсгӕ. С пятницы на субботу мы провели ряд, выпустили ряд опытных образцов, которые тоже дали очень положительный результат. Это по хлебу с отрубями и серому. С сегодняшнего дня мы уже будем их выпускать по улучшенной, доработанной технологии. Стыр хъусдард здӕхт цӕуы ног нырыккон ифтонгад балхӕнынмӕ. Ӕлхӕд ӕрцыдысты дыууӕ ног электронон фыцӕн скъаппы. Сӕ самал кӕнын ахъаз фӕуыдзӕн ӕрмӕст рауадзгӕ продукцийы гъӕд фӕхуыздӕр кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма фӕкъаддӕр уыдзӕн продукци цӕттӕ кӕныны рӕстӕг дӕр. Большая кондитерская печь ротационная. Это Шебекино мы заказали. Общей стоимостью 1 450 000. Мы небольшую предоплату, там четвертую часть или 20% сделали, остальное нам до 5 числа надо доплатить. Тоже даст очень хороший результат по нашим предположениям, потому что не будет уже выпечки вечерней, ночной, ну, ночной и так не было, но вечерней. То есть вся выпечка будет дневная, и две печи плюс вспомогательные вот эти небольшие печи, которые до этого я озвучивал, дадут нам возможность работать в одну смену, и то, что мы выпускали за 16 часов, мы сможем сейчас выпустить за 8 часов. Цхуырбаты Вадим банысан кодта, карантины рӕстӕджы йӕ кусджыты хорз куыст, кӕд сӕ бирӕтӕ фӕрынчын, уӕддӕр комбинат йӕ куыстӕй иу уысм дӕр не рлӕууыд. Легкое время, особенно вот последние 4-5 месяцев, когда и обострение вот пандемии, болезни, столько трагических случаев по этой болезни по республике, столько больных. И тем не менее коллектив бесперебойно работал. Многие люди выходили по две смены подряд. Работники администрации выходили помогать основному производству. И это не может не радовать, когда в эту трудную минуту коллектив так сплотился и так сплоченно делает свое дело. Куыстуаты къухдариуӕгад ма фӕнд кӕны традицион ирон арахъхъ ӕмӕ бӕгӕны уадзын дӕр. Четхъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Дӕргъвӕтин рӕстӕджы Дзауы поселочы фӕскомцӕдисы уынджы цӕрджытӕ тыхстысты нуазыны доны проблемӕйыл. Цы доны хахх сӕм цыд, уый-иу арӕх атыдта. Ныр куыст цӕуы ног доны хахх рауадзыныл. Дзауы поселочы фӕскомцӕдисы уынджы цӕрджытӕн дӕр скъуыддзаг цӕуы сӕ проблемон фарст. Уынгыл раивтой доны сӕйраг хахх. Бирӕ азты эксплуатацийы рӕстӕджы ӕрцыдысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Дон-иу атыдта арӕх, ӕмӕ уый аххосагӕй цӕрджытӕ баззадысты ӕнӕ донӕй, цалынмӕ-иу авари иуварс кодтой, уӕдмӕ. Фӕлӕ ныр ацы проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд бындуронӕй. Куыстытӕ кӕнынц Дзауы районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. По плану работ администрации Дзауского района сотрудники жилищно-коммунального хозяйства 2 недели назад приступили к ремонтно-строительным работам по улице Комсомольская, поселка Дзау. По погодным условиям у нас в основном идет работа, и хочу поблагодарить также сотрудников, что они в выходные поработали как положено. И сегодня по улице Комсомольская все домовладения подключены к водопроводной линии, к новой водопроводной линии. Ацы объект дӕр хаст у цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады куысты пъланмӕ ӕмӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ у фӕстаг. Уынгӕн йӕ дӕргъ у 315 метры, цӕры дзы 15 хӕдзары. Бирӕтӕм сӕ ныридӕгӕн дон цӕуы хорз, иннӕтӕн та уагъд ӕрцыд сӕ къӕсӕртӕм ӕмӕ йӕ ныр цӕрджытӕ сӕхӕдӕг бауадздзысты сӕ хӕдзӕрттӕм. Зӕронд линия уыдис ӕмӕ йын скъуыдтӕ цыни, нӕ сӕм цыди, уӕлӕнгай къахт уыди мӕ сӕ уынгтӕ змӕст дон сӕм нӕ фаг кодта мӕ. Елмӕ херын ацы дыууӕ-ӕртӕ боны фестӕм тагъд-тагъд-тагъд-тагъд мӕ нормально рацыди куыст. Дон цух никуыд сӕм цыди, хорз цыди. Фӕлӕ куы аскъуыди, уӕд-иу мӕнӕ сӕхӕдӕг ӕрымбырд сты мӕ та-иу ӕй сарӕзтой. Ӕвнӕлдтой йӕм сӕ сӕры бын, бирӕ хорз бакуыстой. Рагӕй уыдысты уыцы шлангтӕ мӕ нал баззадысты. Мӕнӕн ӕй сарӕзтой, стыр бузныг. Хорз у, сауӕдон. Дзауы районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады директор Цхуырбаты Тамерлан куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ма ацы аз районы ахӕм куыстытӕ бакодтой цалдӕр ран ӕмӕ сӕм дарддӕр дӕр ис плӕнттӕ хъӕуты цӕрджытӕн сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй, ӕмӕ уый та фыццаг рады баст у фӕндӕгтӕ ӕмӕ доны арӕзтадимӕ. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр дӕр скъуыддзаг цӕуы цӕрӕнуаты проблемӕ. Радон бинонтӕ та баисты ног фатеры хицӕуттӕ. Микрорайон Цӕгаттаг-ы ног цӕрджытӕ баисты Остъаты Оксанайы бинонтӕ. Аив цалцӕггонд ӕмӕ райдзаст хатӕнтӕ, сӕйраджыдӕр та хисӕрмагонд цӕрӕнуат Остъаты Оксана ныр цӕры хӕрзвадӕтты. Бынтон ӕрӕджы дӕр ма йӕ уырнгӕ дӕр нӕ кодта, ахӕм фатеры цӕрдзӕн, уый. Йӕ хӕдзар ныппырх 2008 азы августы хӕсты рӕстӕджы. Уӕдӕй нырмӕ ӕртӕ сывӕллонимӕ цард мӕгуырау уавӕрты. Пырх хӕдзары цард Оксанайы мысын дӕр нӕ фӕнды. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы азтӕ уыдысты йӕ царды иууыл ӕвзӕрдӕр рӕстӕджытӕ. Агъуыст тагъд йӕ систӕ хӕлдысты, астӕрд ныттыдта. Цӕрынӕн дзы уыд ӕгӕрыстӕмӕй хуымӕтӕг уавӕртӕ дӕр. Сордыстӕм текстилы районы Маковский один. Мӕнӕ корпус хӕсты рӕстӕджы ныппырхи. Масты со временем нас сюда переселили. Пырхӕзӕр сордыстӕм ӕтӕр восьмой годӕй сонг, кӕдын цӕродтой ӕдмӕ. Уым сордыстӕм в таких же условиях, а некуда было идти. Вот, алы волостмӕ дӕр обращаться кодтон хӕдзары тыххӕй. На самом деле у меня прям стопка бумаг. Ныр Оксана цӕры Цӕгаттаг микрорайоны дыууӕхатӕнон фатеры, ис ын дзы ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ. Нӕ сордовӕртӕ стӕм тынг довольны, тынг хорз, тынг довольны. Самое, когда вот есть крыша и не протекает, уӕд уже ды дӕ довольный борысӕй, мӕ дӕ сывӕллӕттӕ дӕр уже хӕдзары мидӕг сты, ты не боишься ничего, мӕ конечно, довольный стӕм. Сылгоймаг не мбӕхста йӕ цины ӕнкъарӕнтӕ, йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый хицауадӕй стыр бузныг у ахӕм ӕххуысы тыххӕй, уымӕн ӕмӕ ныр йӕ сывӕллӕттӕ цӕрынц хъарм ӕмӕ райдзаст къуымы. Благодаря Анатолию Ильичу вот райстон хӕдзар вот иу хатт единственный ӕмбӕстӕн иу хатт уырдӕм куы хотя бы мӕнӕй зӕгъӕн радтой мӕ даже вот его одно слово, что модам тӕрс ничи дам дӕр ӕрвитджын ӕз та сывӕллонимӕ вот доброе слово тых мын радта уышы доброе слово мын тых радта. И после этого, на самом деле, вот честно, огромное спасибо этому человеку, что я даже, у меня даже слов нет. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Чырыстон диныл хӕст адӕм райдыдтой Цыппурсы мархо дарын. Уый ӕххӕст цӕуы Цыппурсы бӕрӕгбоныл сыгъдӕгӕй сымбӕлынӕн. Уӕрӕхдӕр Тедеты Розӕйы репортажы. Цыппурсы мархо у афӕдзы фӕстаг мархо. Уый райдайы дыууын стӕм ноябры ӕмӕ ахӕссы ӕвдӕм январьмӕ. Чырыстон диныл хӕст адӕм мархойы бонтӕ нымайынц Цыппурсмӕ хи бацӕттӕ кӕныны рӕстӕгыл. Дингӕнджытӕн рӕстӕг лӕвӕрд ӕрцӕуы бакувынӕн, хӕрдӕй хи фӕхизынӕн, цӕмӕй Цыппурсы райдзаст бӕрӕгбоныл сымбӕлой сыгъдӕгӕй. Мархойы рӕстӕджы аргъуаны фӕтк ӕххӕст кӕнын дзурӕг у Хуыцаумӕ уарзондзинадыл. Мы знаем, что многие люди начинают поститься первый раз, многие не могут очень строго поститься в силу здоровья или других каких-то обстоятельств. И тогда все это индивидуально решается со священником, потому что Богу главное не то, что вы умирали с голоду или же не имели силы, а Богу главное, чтобы вы ему показали свою любовь, свою преданность. И этим самым польза прежде всего должна быть духовная, чем физическая, потому что это не диета, а это именно соблюдение поста как акта божественной любви человека к Богу и Бога к человеку. Цыппурсы мархо нымад цӕуы карз мархойыл, ӕмӕ йӕ абарӕн ис стыр мархойыл дӕр. Аргъуаны фӕтк ахуыр кӕны ацы рӕстӕг хӕрын цы нӕ фӕтчы, уыдӕттыл. Хӕрын не мбӕлы ӕхсыр, ӕйчытӕ ӕмӕ фыдызгъӕлы продукттӕ. Рождественский пост, он не такой строгий, как Великий пост или же Успенский пост. Есть послабления, можно вкушать рыбу, меньше дней, которые очень строгие, например, без масла. Но рекомендуется всегда соблюдать строгие значит, строгое ограничение в среду и пятницу, потому что в среду и пятницу мы и в другие дни постимся, а здесь это чуть-чуть, может быть, становится строже. В воскресенье, субботу можно рыбу для тех, которые хотят поддержать силу, которые работают. Так, кто может уже или кто долго постится, для него не составляет труда поститься вот как положено, как он сам хочет. Алы мархойы нысан дӕр у хӕрд ӕмӕ ӕнӕуаг фыдмитӕ ма кӕныныл. Мархо дарын канд хӕлцӕй, хӕрдӕй хи фӕхизӕн нӕу, фӕлӕ ма ахъаз кӕны ӕвзӕр цайдагъдзинӕдтӕ аиуварс кӕнынӕн дӕр. Ахӕм ӕгъдауӕй адӕймаг дунесфӕлдисӕгмӕ ӕвдисы йӕ уарзондзинад. Кто курит, можно от курения отказаться. Кто? То есть здесь надо совершить акт того, что мы отказываемся от чего-то во имя Бога, во имя спасения своей души. Да. И это тоже зачтется, потому что Бог любой маленький шаг, любое маленькое желание, направленное на добро, на благо, Он всегда это принимает. Да. Если вы хотите более подробно посоветоваться, то мы, священники, всегда в храме, мы всегда поможем, мы всегда посоветуем, как правильно согласовать пост. Йе нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ мархо дарын йӕ бон кӕмӕн нӕу, уыдонӕн сӕ бон у аргъуаны кусджытимӕ бауынаффӕ кӕнын ӕмӕ ахӕм мархо цы хуызы дарой, уый бӕлвырд базонын. Тедеты Роза Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.